Shalom Horas di Tasude Uria KBP di zona nomor gor embron tapu bolon imana naing manjahon almana AKBP tahun 2025 Ganupari atau Arian di Bagasan Sadarion ima di hari Senin tanggal 17 Februari 2025 zon adong ayat ning sijaota do lagu nang si endeota di Ganuparion. Ayat nang sijaota imasian nata surat di Heber 12 ayat 15. Tajaon mah. Mataonamu ma asa unang adong napaholang dirina sian asin di rohani di bata. Unangi gabe urat napait na martumbur. Si horhon asusan gabe hodar maon torop bahenoni i. Ayat terjemahan bahasa Indonesia, jagalah supaya jangan ada seorang pun menjauhkan diri dari kasih karunia Allah, agar jangan tumbuh akar yang pahit yang menimbulkan kerusuhan dan yang mencemarkan banyak orang. Ini masakna ayat nang sejawata sonarita di lagu nang sendewata imana di buku ND sian nomor 424 ayat 2 sampai ayat 1 sampai 2. Tuhan Yesus berengau. Oke. Taendeon mah. Tuhan Yesus berengau di son Roma amar sombatu jolo ma calerenga menjua da terbaik nomor tua dilului hoale tuanau di utona nada now dapotan audio Tuhan ison doa sai dosaku de batu aki monang di banu danai gogo do di leon tu aki dia mago di dai pati dia daging ton di dotro aku olan Yesus palua salut natina lulohon gok doa nuang dituaki sirang asian dosaki la jono tua le tua sai taitia sai dosaku di batu aki monang adi banu darnai gogo di leo tuaki dia Imasakna lagu ning seendeota di Bagasan Sadarion nga tabagion naki almanak Ganuparion di hari Senin tanggal 17 Februari. Salam Horas, salam damai Kristus, Tuhan selalu memberkati. Haleluya.